Kulokkone ikkine mane mile de ai hobo, iyegane. Bandor dogorana ar todek dogoranar iyegan lokkonane mile de. Te aro te jumo dorabo bidire noi di. E sennoi mone goronge ama BJP party bidire no obo parapang. Se jagulukkun. Te ikkine ejo hagojchan no nigile. Ecche ba helle jokke obo judi nigile. Amattun bej do buro buro guri dukkan guri guri he eccho. Jen ami ugudo suri hulle bole hoda hogulo gocche. Thik sen loi ar songsaror jaguluk lokkonane mile na no mile de sen hoi jade jani. Hamakkai mile goi o. E aro bej gondogol ingille obode ai songsar jaguluk. Oni? Te ebak BJP-t moro ebo, muiyo em. Senanye proposal ebo. Ene bade ek dagiye hon. Obarot okkore adamano degei dong, Jamechurittun. Ikkoi phone gorette, "O sir, amare ole ticket-tan thoi do siye," phone di hotte. Mui honge, "O sir, tui BJP-re hi mone gocchoj? Sibe de siye maj moja noi di. Tumiyo siye hor bor manuj noi di, edok thoi didung, thoi dede jinis noi. Tumi hara vote dibe sibere ho, se indi ZPM-o jokko bacche no thok. Ticket purani magele local adamme manuchun doi hoda hone join gorokki. District committee-ye, nomination committee-ye, umulle amar president-e holo para, bekkani senei ticket selection guribo. Sedok BJP party bore ekkan norom mone no guri thengari no hojar hoyonge. Ar thik senanni amar president plus mondol president, district president ar dene bange, mor dene bange bocchon. Ebarot judi election oi, governor-e judi suspension gurinei aro election judi de, tara je tinno serbo point je hoyon, mane hare hare hi hi hone te BJP party ticket-tani nomination committee-re proposal di dibekke district-ottun, oni? Mui se jinissanot hobatte sembe olode, soromon olegoi 208 bo sil palandoi. BJP-t soma nagi mane banter soromon nagi. Senanye 208 sil oke gora puribo palen gurinei.